Mntanasekhaya, njengokuba ubona ilanga liphumile, kwaleyo ayisiyompazamo into yokubana le mini kuthiwa yiSunday kubekho ilanga, kwaye le mini le yimini yokugqibela kwinyanga kaAugust, inyanga yeThupha. Mntanasekhaya, namhlanje ndizokuxelela umyalezo othi you have paid your dues, now it's your turn. Awunasabelo kwintlupheko wawungadalelwanga yona kakade. Uhleli iminyaka uhlupheka, uwa uvuka, uzama impilo, uqhwabela abantu izandla, ungenamona. Mntana sekhaya, namhlanje abantu abaninzi bathetha ngesilungu ngamagama athi baya-downgrade. Ndizokuqinisekisa uba awunasabelo kule nto wena. It is your time for uya-upgradewa ngoku. You have paid your dues, now it's your turn. Ukufundile ukuphila ungenanto, ungenanto waphila. Abantu abaninzi bayakhala bathi aphelelwa zimali, abayiboni i-value yemali. Wena uyifundile imali, ukwazile uphila ngayo ungenayo. Ndithe kuwe you have paid your dues. Impumelelo, mntana sekhaya, inkqonkqoza ngegama lakho ngoku. Uzungazifanisi nee-seasons zabanye abantu. Wena ukwi-season of prospering, awukho kwi-season ye-lack anymore. Uhleli iminyaka pha, uhlele iminyaka kwi-season of lack, uhleli iminyaka kwi-season of downgrade. Ndiyakuxelela, ndizokuqinisekisa ndithi i-season yakho ye-upgrade ifikile. Xa sivala le nyanga le, zonke i-cycle ohambe kuzo wafunda ziyaphela namhlanje. Bethuna, ngumyalezo ofika ngentseni namhlanje ofele wathi you have paid your dues, now it's your turn. Uzongafuna unxiba izihlangu ezingezo zakho ngoba wena uzinxibile ezakho izihlangu, zakutya zade zakulingana. Uzungazinxiba izihlangu ezingezo zakho because you have paid your dues, now it's your turn. Ngaleli mini yenzolo, mntasekhaya, abantu bazawube bethetha ngee-loss, wena you'll be looking at a gain. Amathamsanqa, amathamsanqa aza kuwela, azabe ephindaphindene ngoba le i-season, it's only for the brave who have survived to see it. Ndikhe ndathi kuwe uyi-big deal wena, big deal. Ndizokuxelela namhlanje uba awunasabelo kule ntlupheko le abantu bazawube beyibabaza kule season siya kuyo. This is an end today for you. Uzuthi xa uqhala le fasting yanamhlanje, wena ubungene i-fasting, uthi this is it, kuphelile, soze uphinde undive ndithetha nge-lack, ndithetha ngentlupheko. Ndijonge uLusanda uthe I have paid my dues. Akutsho mna, kutsho izwe lomoya. Mntana sekhaya, you have learned to live with nothing. You've been prepared in the shadows for a harvest only the brave survive to see. Ndizothi kuwe you have paid your dues, now it's your turn. Khawundibethe phaa kwii-comments uqinisekise ukuba you have paid your dues, now it's your turn. It's beautiful that the time is 10:10, 111, new beginnings for you. Ayontsomi le, mntasekhaya. Mandithi ngale mini yenzolo, everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Love and light, family. Peace out, nibe nemini yenzolo.